Kāyavandane, kāyavandane, kāyavandane. Imehi te paṭhupādesākārehi buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Mātāpitu tānañca mayhañca dīgharattaṃ atthāya hitāya sukhāya. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Taṃ arahatiguṇasaṃ buddhaṃ sirasā namāmi. Tañca buddhaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Taṃ svākkhātāti guṇasaṃ maṃ sirasā namāmi. Tañca dhammaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo puññakkhettaṃ lokassāti. Taṃ supaṭipannādiguṇasaṃyuttaṃ sirasā namāmi. Tañca saṅghaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne tamahābuddhaṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Vandāmi buddhaṃ bhavapāratanaṃ tilokadevaṃ tipaveghanāthaṃ yo lokaseṭṭho sakalaṃ kalesaṃ chetvāna bodhisajjana anantaṃ yaṃ nammatyāyanadiyā puṇine ca dhīre yaṃ saccapuññe samaṇācalāke yaṃ tattha yonakapure mudhunno ca pādaṃ taṃ pādalañca nammahaṃ sirasā namāmi. Suvaṇṇamālike pate suvaṇṇakūṭe yonakapure nammatyāyanadiyā pañca pādavaraṃ ṭhānaṃ Vandāmi dūrato. យកកប្បកោតី ហេ បេ appamāṇaṃ kālaṃ karonto nikkhittaṃ kato lokahitāya nātho. Namo mahākāruṇiko sattā buddhaṃ buddhanisevitaṃ yaṃ bhavābhavaṃ khatati jīvalokā. Namo avijjātikalesajālaṃ vuḍḍhaṃ jino heyo sīlasamādhipaññāvimottañāṇapabudheyo. Dukkhittañca niraṇaṃ kusalādhikānaṃ tamāriyasaṅghaṃ sirasā namāmi. Iccevamantanamāsaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyā. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ cīvaraṃ tadupapuñcako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo saññā. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ piṇḍapāto tadupapuñcako ca puggalo dhātumattako nijjīvo saññā. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ sanaṃ tadupapuñcako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo saññā. Paccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro tadupapuñcako ca puggalo dhātumattako jīvo saññā. Sabbāni panimāni cīvarāni acikaccanīyāni imaṃ puttikāyaṃ patvā ativiya acikaccanīyāni jāyanti. Sabbo panāyaṃ piṇḍapāto acikaccanīyo imaṃ puttikāyaṃ patvā ativiya acikaccanīyo jāyati. Sabbāni panimāni senāsanāni acikaccanīyāni imaṃ puttikāyaṃ patvā ativiya acikaccanīyāni jāyanti. Sabbo panāyaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro imaṃ puttikāyaṃ patvā ativiya acikaccanīyo jāyati. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiraṃ sabbasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso paṭisevāmi neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya. bhojanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsāparatīyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso sanaṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavyatātapasiriṃsapasaphāsānaṃ paṭighātāya yāvadeva cāvassayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi yāvadeva naṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya ajjhapajjhaparamatāyā. Ajja mayā paccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavyatātapasiriṃsapasaphāsānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsāparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā khatvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya tātapasiriṃsapasaphāsānaṃ paṭighātāya yāvadeva cāvassayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya ajjhapajjhaparamatāyāti. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ anumodantā ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantā ciraṃ rakkhantu jino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantā ciraṃ rakkhantu ñātayo. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantā ciraṃ rakkhantu pāṇino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantā ciraṃ rakkhantu no sattā. Sabbe puratthimāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe Yasatthā averasayakkhā sabbe dakkhiṇāya disā. Yasatthā averasayakkhā sabbe dakkhiṇāya anudisā. Yasatthā averasayakkhā sabbe pacchimā tā averasayakkhā sabbe pacchimāya anudisā. Yasatthā averasayakkhā sabbe Yasatthā averasayakkhā sabbe uttarāya anudisā. Yasatthā averasayakkhā sabbe ya disā. Yasatthā averasayakkhā sabbe ya disā. Yasatthā averasayakkhā sabbe averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sabbadhehi samijjhantu sukhī attānaṃ ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. តេជះខ្ញុំសាងសម្អាតសម្អាង អានកាយវាចា រួចពីទុក្ខា ឆ្លងដោយត្រៃមហា ពូគឺនិព្វាន គ្រប់ជាត់គ្រប់ជាតិ កុំឲ្យខ្ញុំឃ្លាតពីសីលនិងទាន កំណត់ខ្ញុំមានមគ្គផលជាតិពៀន ដល់ឋានថ្លៃថ្លា សូមជូនមគ្គផល មេដាបិតា គុណគ្រូឧបជាយាចា គុណញាតិកា ប្រាំពីរសិន ជីដូនជីតា រស់នៅក្តីណា លំចាចែកឋាន សូមជូនមគ្គផល កុសលកាន់កាន សូមសុខសេមក្សា ដល់ឋានផុតទុក្ខ Yaṃ kiñci kusalakaṃ kattabbaṃ kiriyaṃ mama kāyena vācā manasā sattā saññino atthi ye ca sattā asaññino kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe tu te. Ye taṃ kataṃ suviditaṃ dinnaṃ puññaphalaṃ mayā ye ca tattha na jānanti gantvāna vedayuṃ sabbe lokamhi ye sattā jīvantā hārahetukā manuññaṃ bhojanaṃ sabbe labhantu tasā te. សូមអនុមោទនា សូមអនុមោទនា សូមអនុមោទនា។